Yo, ngiyagowisha. Ningazibuza ukuthi ngigowisha kanjani, ngiwina ama-awards, ngiba nominated, ngiwina ama-crown. Ngiyagowisha. And angi-understand ukuthi ngigowisha kanjani. Mina self nami angi-understand. 'Cause I'm very young, beautiful, talented, bruh. Okay? Like, I'm giving global superstar. Mara, into engigowishayo. Yo, ngiyagowisha. Yo, yo, yo. Like, angazi. Yazi, sengicabanga nokuya kule tulo lezi zasema-mall. You see le tulo lezi enithi nina zi-embarrassing ngohlala kuze mall. Sengicabanga ukuyohlala lapho vele, ngistera abantu amehlo. Umuntu uma aqala ngisimayelela nje, ngiyamgcumela, ngiyamtshela the way ngifuna imali ye-transport ngakhona. Ngiwo wonke ama-mall, I'm sure ngayenza nemiliyoni. Ngibhizi ngicela abantu leyo mali leyo. Ngithi, "Yo, ngifuna i-transport," bangibambe inkunzi. 'Cause ngiyagowisha. Yo, yo. Hey, ngiyagowisha. Like, yeah, ngiyabezwa bathi, hey, money has problems, more money, more problems. Hey, imagine ke ukugowa through i-load shedding. Ngapha you are hungry. Awunalo next ku-bank account. Ngapha kune load shedding. Hayi, ampane i-load shedding or i-racism or whatever. Zingithole nginemali, ngazi ukuthi ish, yabona, load shedding yangistress, mara at least ngiyakhona ukuzithengela i-McFlurry. Ngithenge i-McFlurry, yazini, ngikhiphe ukugowa kwe-load shedding or whatever, 'cause angeke ngize ngigowishe kuyo yonke indawo. Hayibo, ha, guys, ngiyagowisha. Yo, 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 ha. Like, okay, I know that I'm beautiful naturally, yabo, like ngimuhle, I have good features on my face, nani nani, and I don't wear makeup or ngifake frontal. Ah ah, angizi-afford. If bengikhona ukuzi-afford, ngabe ngiyazifaka. Yo, ha, ngiyagowisha. Yo, ngiyagowisha. Yo, like, literally, if khona umuntu ozifila ngathi ufuna ukwenza big investment in their life, business investment, big move, makangicontact, ma-contact management yami ku-061 157 6600. Sisebenze, mfethu, sizoyenza imali. Hayibo, yo, ha, hayi, like, akusakhaleki nokukhaleka. Yo, yo, hayi. Ugowe umjolo, ugowe imali, hayi, never. Ugowe i-career, hayi, hayi, guys, no, no, I can't. Like, if khona isangoma lapho esizwa ngathi sifuna ukungitshela something, maybe kumele ngihlabe inkukhu or something, masingitshele. Yo, ha, yo, gogo Maweni, gogo Sikhotheni, hayi, ngigezeni isinyama if nginaso, guys, angeke. Yo, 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 ha, ha, yo, ngiyagowisha. Umgowo ongaka ongaka pho, hayi, mina ngeke. And ngiyayenza ama-moves, hhayi ukuthi ngihleli. Hey, ngiyasebenza. Ama-group chat engikuwo ku-WhatsApp, yo, ama-workshop engiwahambayo, umusic engiwuyenzayo, ama-event engiwahambayo, engiperforma kuwo, amanye ngapha wafuna nokubhadala. Ngithi, hayibo, bhadala mfethu, 'cause le mali le iya straight to i-art, ikhulisa mina, ikhulisa i-artist, ikhulisa i-art. Yo, ha, hayi, into engiconnected yona, abo-Durban gogo laba uyangifollowa, mara into engikosha angeke. Yo, hayi, angeke. Cela imtshele into gogo ukuthi asenze ingoma. Yo, hayi, eyi, ngiyagowisha. Yo, a-a, love Ndlovukazi. Yo, athi ngiyokhala.